An dimigred hag ar vamm mod Pêr Jean Motreff. Erruet ar momant ha meret eo dimeziñ. Erruet ar momant ha meret eo dimeziñ. Da soñjal bremañ petra ho peus d'ober. Da zimeziñ bremañ hag an amzer prezant. O va mamm na gomzit ket din c'hoazh ouzh a zimeziñ. O va mamm na gomzit ket din c'hoazh ouzh a zimeziñ. Re yaouank a zon c'hoazh da vont da ren ar bed. 'Meus nemet 16 vloaz Dimeziñ ne raint ket. O va merc'h sentet diouzhin, rak ma pefe kagode. O va merc'h sentet diouzhin, rak ma pefe kagode. Digant aon goude an em gafer tromplet ar rest eus ho puhez maleurus war ar bed. Oh, va merc'h n'o ket prest c'hoazh na da zonet da'm c'huitaat. Oh, va mamm n'o ket prest c'hoazh na da zonet da'm c'huitaat. Met nebeut bloavezhioù 'vet muioc'h avañset. A-benn fin ma deioù me am bo ma choaz graet. Va merc'h un den yaouank a zo dimeus o koulenn. Oh, va merc'h un den yaouank a zo dimeus o koulenn. Zo un den a zoare hervez a seblant din. Un den a galite kemeret 'nañ hardi. Oh, va mamm eno kozhni na gredan ket o refuz. Oh, va mamm eno kozhni na gredan ket o refuz. Mes ma reint parti fall n'im glemm na reint biken. Mes ui peus da ziwall pefe goude anken. Setu 'ta dimezet ar plac'hig-se gant he mamm. Setu 'ta dimezet ar plac'hig-se gant he mamm. D'an oad a 16 vloaz da vont da ren ar bed. Met goût petra 'rae c'hoazh, allaz ne ouie ket. Ur pennadig int bet o veviñ gant plijadur. Ur pennadig int bet o veviñ gant Plijadur, siwazh an eürusted ha n'eo ket bet padus, kar honnezh en deus bet un den gwall zañjerus. Spenn ma'z eo didalver, zo ivez bambocher, spenn ma'z eo didalver, a zo ivez Bambocher, an arc'hant goneet en-dro 'pad ar sizhun, en ul lodenn an deiz tout a vezont debret. C'hoazh pa 'n em gav er gêr, ma komañs ober buhez, c'hoazh pa 'n em gav er gêr, ma komañs ober buhez, taolet ha distaolet, alies bac'hatet. Setu aze ar vuhez a zo tre daou bried. Ar vamm pa 'neus klevet ar vuhez 'oa etrezo. Ar vamm pa 'neus klevet ar vuhez 'oa etrezo. A zo bet dizolet o welet a 'neus graet. Maleurus e verker ket 'vije war ar bed. C'hwitadoù ha mammoù na rit ket evel homañ. C'hwitadoù ha mammoù na rit ket evel homañ. Na it ket a-bresiñ dimeiñ ho bugale. Gant aon evelti ha pije kein goude. Na it ket a-bresiñ dimeiñ ho pugale. Gant aon evelti ha pije kein goude. C'est ma tout.